Yn y rhan gyntaf yma, mae wedi cael ei ddiffinio fel y gromlin 12 plus x di sgwario lluosi ail isradd x i gyd i rhannu dy x, lle mae x yn fwy na 0. Felly'n rhan A, ni angen mynegu hwnna yn y ffurf 12x i'r yw pŵer p plus qx i'r pŵer q. Felly, gan bod x yn fwy na 0, ni'n gallu rhannu gyda'r x. Felly gallai gwahanu'r top yma mewn i 12 rannu dy x plus x sgwar lluosi ail isradd x wedi rannu dy x. Fi wedi gwahanu nhw mewn i 2 ffracsiwn dros yr un peth. Felly, ni angen gosod yr x fel pwerau. Felly mae 12 wedi rhannu x yr un peth a 12 x i'r pŵer minus 1. A fi wedi canslo 1 o'r x'ydd, fi wedi rhannu dy x, felly mae 1x ail isradd x ar ôl. A mae hwnna'r un peth a x i'r pŵer 1, lluosi x i'r pŵer hanner, a fi'n gallu ydo'r indexau. Felly fi wedi dod o hyd i ateb rhan A. 12x i'r pŵer minus 1 plus x i'r pŵer 3 dros 2. 1 a hanner, 3 dros 2. Rhan B yn gofyn i ni differu i gael dx. Felly fi wedi gosod nhw mewn gwahanol lliwiau. So yn haflu 12x i'r pŵer minus 1. Differu hwnna, a fi'n cael minus 1 lluosi dy'r 12 a mae'r x yn tynnu pŵer arall, felly i'r pŵer minus 2. Yr x i'r 3 dros 2 yn differu i fod yn 3 dros 2 x a tynnu 1 o'r pŵer sy'n hanner. Felly, tacluso hwnna, fi'n cael minus 12 x i'r pŵer minus 2 plus 32 x i'r hanner. So ni wedi differu. Darganfyddwch hafaliad y normal i'r gromlin, wel y dx yw graddiant y tangiad i unrhyw bwynt ar y gromlin. So os ni angen y normal i'r gromlin, mae angen i ni gyntaf dod o hyd i graddiant y tangiad yn y pwynt x yn haflu 4. Felly x yn haflu 4, m am y graddiant, y tangiad yw minus 12, felly 4 i'r pŵer minus 2 plus 3 dros 2, 4 i'r pŵer hanner. Pŵer hanner yn golygu ail isradd, pŵer minus 2 yn golygu 1 dros 4 di sgwario. Felly minus 12 dros 16 ar gyfer y term cyntaf, plus 3 dros 2 lluosi ail isradd 4, sy'r un peth a, felly mae'r minus, mae 12 dros 16, mae 4 yn canslo fyna i rhoi minus 3 dros 4 i ni, a mae ail isradd 4 yn mynd yn 2, a mae 2 yn fyr y gwylod, felly plus 3 ar ôl. Hwna'n golygu, mae 3 tynnu 3 chwarter, sef 2 chwarter neu 9 dros 4 yw graddiant y tangiad. Ar gyfer graddiant y normal, ni'n lluosi y ddoi graddiant i gael minus 1, felly fi'n troi graddiant y tangiad pen i wedi rhoi minus o'i flanau. So minus 4 dros 9. Ar gyfer hafaliad y normal, fi'n mynd i ddefnyddio yr fformula ar gyfer dod o hyd i hafaliad llinell, ond nawr mae angen i fi ddod o hyd i'r Fi'n gwybod bod x yn 4, felly os i x yn 4, gosod yn ôl mewn yr hafaliad, mae mynd i fod 12 plus 4 di sgwario plus ail isradd 4 i gyd i rhannu dy 4. Sy'n rhoi fi 12 plus 16 lluosi ail isradd 4 yn 2, rhannu dy 4, mae'n rhoi fi 12 plus 32 rannu dy 4 sy'n dod yn 44 rannu dy 4 yn 11. Felly pan mae x yn 4,
mae yn 11. Felly, mynd i ddefnyddio'r yna yn yr hafaliad llinell. Felly, minus 11, y graddiant yw minus 4/9 a'r x minus 4. Y pwynt penodol le ni angen y graddiant yw'r x1, y1. Felly, taclusa hwn, fi'n mynd i llosi dy 9. Felly, 9y minus 99 yn hafel i minus 4x plus wedyn 16. Mynd ar x ar yr un ochr, 9x plus 9y plus 4x yn hafel i 115. Felly dyna hafaliad y normal i'r gromlin ar y pwynt pan mae x yn hafel i 4. Ar gyfer rhan 3 yma, mae gan y pwynt y gromlin pwynt arhosol yn P. Dangoswch y gellir ysgrifennu'r cyfesurin x y pwynt P yn y ffurf 2 i'r pŵer c, lle mae c yn rhif cymarebol. Cymarebol yw ffracsiwn. Felly, dyma'n differiad ni. Ar gyfer pwynt arhosol, ni angen dx yn hafel i 0. Felly, fi'n mynd i osod minus 2, minus 12 x i'r pŵer minus 2 plus 3/2 x i'r pŵer hanner yn hafel i 0. Mynd ar minus x, minus 12 x i'r pŵer minus 2 ar draws. Mae'n mynd yn plus. Fi'n mynd i nawr lliosi dy 2, gygwared y ffracsiwn ar ochr un, a x sgwar, gygwared yr x i'r pŵer minus 2. Felly mae 24 dy fi, x sgwar lliosi x i'r pŵer minus 2 yn x i'r pŵer 0 sy'n 1. A mae 3 dy fi ar ôl wedyn, o'ch wedi lliosi dy 2, x i'r pŵer 2 a hanner, x sgwar lliosi x i'r hanner yn 2 a hanner sy'n dod yn x i'r pŵer 5/2. Felly rhannu dy 3, felly mae 8 yn hafel i x i'r pŵer 5/2. Ffordd dwi'n dod o hyd i x wrth ei hunan, wel fi'n cymeryd pŵer cilydd yr un sydd gyda fi o'r 2 ochr, felly 8 i'r pŵer 2/5 yn hafel i x i'r pŵer 5/2 lliosi 2/5. Bydd hwnna'n neud x i'r pŵer 1. Lliosi 2 fracas, chi'n cofio. Felly 8 hefyd yn hafel i 2 cubed i'r pŵer 2/5 yw x. Felly mae x yn hafel i 2 i'r pŵer 6. Ni'n lliosi nhw 6/5. Felly dyna ateb cwestiwn 3. Nawr fi'n mynd i wneud bach o waith ar autograff i chi gael gweld beth sy'n digwydd. Dyma y gromlin o'r hafaliad ni wedi bod yn siarad amdano. Yn hafel 12 plus x sgwar ail isradd x gyd i rhannu â x. Nawr os ddod i mewn yr hafaliad, yr normal, wel, ar y pwynt x yn hafel i 4, wel, dyw hwnna ddim yn edrych fel bod yn normal, ond o achos bod yr uchelyn y ar uchelyn x ar y ddim yr un graddian, felly dwi mewn ar uchelyn x i gael gweld os ni'n gallu cael hwn yn weddol. Felly mae 1 dyn ni, unwaith eto. Right, mae hwnna well. Felly mae 1 dyn ni, neu 2 ar draws a 2 lan, felly ni weddol gyfartal. A mae hwnna nawr yn edrych fwy fel bod yn normal i'r gromlin yn y pwynt x yn hafel i 4. Hefyd, wnaethon ni edrych ar y safbwynt, y pwynt minimum, y pwynt arhosol. Felly fi'n mynd i symud hwnna mas, dyma bach eto. A chi'n gael gweld, mae'r safbwynt neu'r pwynt arhosol just hibo 2, oedd e'n 2 i'r pŵer 6/5, os chi'n cofio. Felly just hibo 2, a mae'n edrych fel bod e'n debyg iddo fe fyna.